Kenapa sup ayam jadi menu wajib saat batuk? Bunda wajib masak sup ayam kalau ada anggota keluarga yang mengalami batuk, karena kandungan di dalam sup ayam dapat membantu mengurangi peradangan di saluran pernafasan. Ayam sendiri mengandung asam aminosidin yang mirip dengan obat-obatan untuk bronkitis. Selain itu, cairan dari sup ayam mampu meningkatkan suhu saluran pernafasan, sehingga akan membantu mengecerkan dahak atau lendir yang menyumbat saluran pernafasan dan tenggorokan. Apalagi kalau sup ayam ada sayuran lengkap dan rempah-rempahnya. Ini bagus banget karena rempah-rempah seperti bawang putih dan bawang bombay memiliki sifat antiinflamasi yang bisa membantu mengurangi peradangan akibat infeksi saluran pernafasan. Kalau Bunda pengen cara alami untuk meredakan batuk, bisa cek profil ya.